Faidike bayapsung sengtini kubai hamjakma tamo khonalainai. Je borok no kubui bwkhabai hamjaknai bo aswk kheno no bini life ni kwmajaknai kirijaknai. Phiaba risi bo aswk kheno tongnai bini thani. A risi abo bini life ni no kwmana kirijakmasi. Baksa baksa borokrok khe bujiya. Risi gwnang hwnui bwkhai kapungni thumarok nugo. Are a risi abo nono hamjakma gwnangni bagwise risi kuplung bini khaio. Nwng khe uansukna bo hamjakmani bagwino ano risi twiwi walaio hinui. Norok ni bisingo khoroksa swk risi twi tongkhe khoroksa bujiwi na sidi abo ani life partner se hinui. Tei kaisa kok kwni ni bisingo hamjakma belai wngnaikha hinkhe problem bo aswk kheno phaio walaimung bo aswk kheno phaio. Phiaba a walaimung rokle swrapsani bagwisi hamjakma le thwiyasakni bagwisi jodi kwni-kha baksa hinkhe hamjakma no kebo swlaimai abo log rwjakha. Kwni-kha baksa hinkhe thwiyasakno logi rwui tongwui thangma lainai.